Oke guys, unboxing alat splitter, alat rekaman audio supaya audionya lebih bagus. Ini dia. Ini mixer 8 channel. Ini adapter, ini jack mic. Kita langsung unboxing. Ini dia guys, ini ada 8 channel untuk rekaman, lumayan lah bos. Dan kita masukkan di sini adapternya, ini on off, ini untuk on, ini inputnya. Ini ada 8 channelnya. Oke, mungkin itu saja yang bisa saya unboxingkan, dan untuk percobaannya di video selanjutnya.